Тихтер ирекмәндар штабының ишеге иртәнән кискә тиклем ябылмай. Сибайдар гуманитар ярдам һалынған ҡумталарҙы бында туҡтауһыҙ килтерә. Айырыуса эшҡыуарҙар, уҡытыусылар, тәрбиәселәр йәштәр әүҙемлек күрһәтә. Ошо рәүешле бәләгә тарып, эвакуацияланырға мәжбүр булған ике республика ҡасаҡтарына ҡулынан килгәнсә ярдам итергә тырыша улар. Беҙ бергә волонтер штабында 2 көн эсендә беҙҙең Луганский һәм дә Донбасс ҡалаһындағы ауыр хәлгә ҡалған кешеләргә ярдам штабы ойошторҙоҡ һәм дә был штабҡа бик күп теләүселәр килә һәм дә ниндәй генә ярдам ҡулы һуҙайыҡ тип барыһы ла иң төп кәрәкле әйберҙәр алып киләләр. Ул булһа кер йыуырға порошоктар һәм дә кейемдәр, дәфтәр, ручкалар һәм дә уйынсыҡтар алып киләләр. Был хәлдә бик йәл беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар һәм дә балалар. Шуға күрә беҙҙең хәлебеҙҙән килгәнсе беҙ уларҙы поддерживать итәсәкбеҙ һәм дә ошо көндән йомаға тиклем беҙҙең волонтер штабы иртәнге 8-дән кискә 6-ға хәтлем эшләйәсәк. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, 21 февралдә Рәсәй президенты Владимир Путин Рәсәй Федерацияһының Именлек Советы ултырышында Рәсәй дәүләтселеге өсөн көрәшкән Донецк һәм Луганск республикаларын айырым дәүләт итеп танылыуы хаҡында белгертте. Был республикаларҙан беҙҙең төбәккә эвакуацияланған кешеләргә гуманитар ярҙамды Таусылар проспектының 45-нсе йортонда урынлашҡан Тихтер клубы бинаһында иртәнге 8 сәғәттән алып киске 6-ға ҡәҙәр алып барырға мөмкин. Дилбәр Султагилдина, Евдокия Титаренко, Оскар Зарипов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.